Пӗр эрнере клип ӳкерме, студире ҫӗнӗ юрӑ ҫырма тата онлайн-шоура концерт кӑтартма ӗлкӗрнӗ. Diva Ethno Future Sound ушкӑн Чӑваш Енре пулнӑ май пултарулӑхри тӗллевӗсемпе паллаштарнӑ, артистсем Японире пулса курма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш халӑх юрри япун чӗлхипе ушкӑн юрӑҫи Наталья Васильева асӑннӑ ҫӗршыв культурипе кӑсӑкланать, ҫавӑнпа ӑҫта каян чӗкеҫ юрра япунла янратса пӑхас тенӗ. Сӑмахӗсене Питӗрти вӗрентекен Ирина Мамонтова куҫарса панӑ. Кӑҫал, паллах, чикӗ тухса ҫӳресси иккӗлентерет, пандемине пулах Казахстанри концерта пӑрахӑҫлама тивнӗ. Ун вырӑнне Мускаври тата Питӗрти музыкантсен, фотографсен, операторсен ушкӑнӗ Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Шыв юхать юрӑпа клип ӳкерес тӗллевпе. Ӑна Сӑр хӗрринче йӗркеленӗ. Илемлӗ кадрсем тӑвас тесе пултарулӑх ушкӑнӗ кашни кун ҫурҫӗр иртни икӗ сехетре юханшыв хӗрринче пулнӑ. Ушкӑн ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх университечӗн «Среди крыш» онлайн-шоу программине хутшӑннӑ. Ӑстасем малашне хӑйсен пултарулӑхӗпе Китай, Корея тата Япони ҫӗршывӗсенче пурӑнакансене паллаштарасшӑн.